Nesa, yn y lle nesa, mae gynto nhw cydyn nhw, ond ble mae cydyn nhw? A, dyma cydyn nhw, mae o wedi cysgu, mae o'n cysgu. Oce, shhh. O, mae o wedi dyffro. Sorry. Sorry, dyffro chdi, ond mi yna gyda chdi yn lonydd. Ta-ta. Oce, reit. Coce. A, y tillian. Na chdi? Dyma tillian. Mae o syliadig mewn hyn. Chdi. O, mae na chdi bach nifer o golau. A, na chdi. Dyma tillian. A wedyn, tillian arall. Mae nhw gyd yn amlacio hefyd. Weithiau, mae nhw wedi bod yn mor swnllid yn y nos. Wedi cofio hwn iawn pan rwy'n i'n fynd lawr i Baron Hale Mansion. A mae gynto nhw banaw, dim y tillian nhw, tillian arall. A, mae gynto nhw trydydd hefyd. Ond dyna ni. Oce, nesa. Cofio, Lawrence, mae rhaid i chdi cadw fideo am byr. Oce. Mae hwnna trwyaf fy nhorau i trwyaf cadw fideo am byr. A, mae ganddyn nhw racwn. Ond dwi ddim yn coet yn cofio beth yw gaiau Cymraeg am racwn. Ond, siwr o fod mae o bod o mor saff mewn hyn. O dear. Sorry. Sorry gwych di fo hyn. Reit. Amser i tynnu lluniau. Wedyn ta, y peth tyrfa nhw dwi'n mynd i weld yn y parc yma, neu yn y coedwig yma, yw y blaidd. Oes, dwi'n mynd i gweld y blaidd. Oes, mae'r y blaidd wedi, ysgwysodwch y fi, wedi rhedeg y rhywle. Os ti'n clywed am y band Cymraeg yn enw rhedeg gyda blaidd, o rwan, mae'r y blaidd wedi rhedeg o fwy hunan. Un o bleiddion o wedi sbio be dwi'n mynd i wneud. O, mae o wedi cysgu. Os ti'n meddwl am Game of Thrones, efo y blaidd, un o blaidd fel Merina, na, Nymeria, esgwysodwch y fi, Nymeria, yn blaidd i Arya Stark, a gefyd Ghost, blaidd i Jon Snow. Direwolves, ond dydyn nhw ddim yn direwolves, achos nhw wedi bleiddion cyfredin, siwr o fod. Ie. Dyma'r y moment pwysig. Dwi'n gweld y blaidd. Ond, of course, mae gynto nhw ffens. Achos, os dwi'n mynd i bod y mor agos ato nhw, fyddwn nhw fynd i am y sodiad, achos maen nhw wedi bwyta chdi am fyw. Felly, rhaid i fi cadw oddi nhw. OK. Dyma'r y moment pwysig. Mae gynto nhw mochyn wylltion, maen nhw gyd wedi cael eu grwpio yn y cornel. A dyma pam, dydyn nhw ddim ar y lle yma, sori, mae'n rhy agos. Dyma pam dydyn nhw ddim syliw yma, achos maen nhw gyd wedi cwrdd ar y cornel fel y teulu maw. Gydyn nhw wedyn, mae ganddo nhw tipyn rhyw o dadl rhwng iddyn nhw. Mae'n ganddo nhw oedolyn, mochyn o wylltau ifanc, dyna ni. Siocs ar y dada gosymdod mynd â'n gyd hoed megnistad o fideo. Diolch yn fawr iawn gyfeillion am gwylio fideo. Wel, dwi eisiau dweud y tata oeddi bach y Gibier efo y cyrryw o mochyn wylltion i fi, y teulu efo nhw, felly wel, maen nhw'n gyd o'n teulu. Wel, fi, dwi yn dros y teithiwr mynd i dod am y visit. Yep, oce. Gwrsyn am sipen i Sir Emilyn Hwyd, deto do fideo. Diolch yn fawr iawn am gobeithio nes i mwynhau y fideo. Sefastog, ta-ta.